إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستحذيه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسول لا نبي بعده اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم القيامه اما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا بعد ذكر صفات المتقين قائلا أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون حدرين سنة جمعة الدين دراحمة الله سبحانه وتعالى دنيا adalah أهدار البلاء tempatnya Allah Subhanahu wa taala menguji kita dengan serangkaian ujian atau yang sering disebut dengan musibah terkadang Allah Subhanahu wa taala menguji kita dengan keburukan dan terkala juga menguji dengan kebaikan Hal ini memang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman-Nya di dalam surah Al-Anbiya ayat 35. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa nabluukum bil khairi wasy-syarri fitnah, wa ilayna turja'un." Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Dan kami pasti akan uji kalian dengan kebaikan atau keburukan sebagai ujian yang sebenar-benarnya. Dan hanya kepada Kamilah kalian akan dikembalikan. Hadirin sajuban yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada manusia di muka bumi ini yang akan lepas dari ujian Allah Subhanahu wa taala. Terlebih kita yang beriman kepadanya. Jangan pernah mengatakan kena ketakwaan kita kepada Allah. Kena ketaatan dan kedekatan kita kepadanya. Kita akan lepas dari ujiannya justru semakin kuat keimanan kita semakin semangat takwa kita kepada Allah semakin berat ujian yang Allah akan berikan kepada kita sebagaimana jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh seorang sahabat man ashadun nasi bala'an ya Rasulullah Siapa orang yang paling berat mendapatkan ujian itu? Saat itu Rasulullah menjawab al-anbiya al-anbiya. Thumma al-amthal fal-amthal. Wa yubtala al-insan ala hasab dini. Fa in kana fi dini salabah. Zidah fiha. Atau Zida bil balak atau kama qala alaihi Rasulullah menjawab orang yang paling berat mendapatkan ujian adalah para nabi lalu disusul orang orang yang terkemuka dan semakin baik agama seorang dan semakin berat ujian yang akan diterimanya Semakin kuat agama seorang akan ditambah ujiannya. Aku kama ada salatu wasalam. Dan Allah Subhanahu wa Taala memberikan ragam ujian bagi kita. Ujian bukan hanya berbentuk musibah yang menimpa kita, keburukan yang tidak kita sukai. Ternyata perintah dan larangan Allah Subhanahu wa taala juga ujian. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, dan aku akan uji kalian dan kami akan uji kalian", kata Allah Subhanahu wa taala. Supaya Allah Subhanahu wa taala Mengetahui siapa di antara kita, orang-orang yang sungguh-sungguh dan bersabar dari musibah yang menimpanya, yaitu termasuk perintah dan larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan kelelahan, sakit, kecemasan, kesedihan. Dan semua yang menimpa kita setiap hari pun adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka Allah Subhanahu wa taala ingin menghapus dosa-dosa yang barangkali luput dari ingatan kita. Di saat kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosa yang kita lakukan. Sebagaimana hadis sahih yang diwarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim ده رساله مولي ابو سعيد الخدري و ابو هريره رضي الله عنه. مريك ابو صلى الله عليه وسلم بن ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا اذن ولا غم حتى الشوكه يشاكها الا كفر الله بها من خطايا Aku katakan, Rasulullah SAW tidak ada sesuatu pun yang menimpa seorang Muslim, baik berupa kelelahan, penyakit, kecemasan, kesedihan, atau penyakit yang menimpa dirinya, atau kesedihan yang sangat mendalam. sampai benda yang menusuk anggota badannya melainkan Allah subhanahu wa ta'ala akan akan menghapus dengannya sebagian dosanya Hadirin di yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala jadi apapun kondisi kita saat senang atau kondisi susah kita harus yakini bahwa itu adalah semua musibah ujian dari Allah Subhanahu wa taala kita harus tetap dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala kita tetap harus berhusnudzon kepadanya kerana dengan musibah itu ternyata Allah Subhanahu wa taala ingin mengetahui siapa di antara kita yang benar-benar komitmen terhadap ajaran Islam yang dibawa oleh kitab Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada yang tidak. Siapa yang benar-benar taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan siapa kemudian yang melakukan hanya kena kemunafikan. Kenapa banyak dalam kehidupan kita di saat tertimpa musibah seorang suudan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang tadinya semangat melakukan ketakwaan kepadanya. Melakukan ketaatan kepadanya Lalu kemudian di saat musibah datang Luntur ketaatan itu Bahkan berbalik alat dan tidak sedikit kemudian Yang murtad dan keluar dari Islam Padahal ujian Dengan ujian itu Kalau kita bersabar Banyak keistimewaan dan kemuliaan Yang akan kita dapatkan Sebab Allah Subhanahu wa taala dengan musibah yang menimpa kita sejatinya ingin memuliakan kita. Bahkan sejarah telah terbukti bagaimana Allah Subhanahu wa taala memuliakan para nabinya. Para utusannya orang yang sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru merekalah orang yang paling banyak mendapatkan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. buah hasil kesabaran mereka Allah subhanahu wa ta'ala muliakan di dunia bahkan namanya sampai dikenang sampai sekarang bahkan ajarannya sebagian kemudian diadopsi dalam ajaran Islam dan di akhirat mereka dijamin masuk surga begitu pula yang didapatkan oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Baik, sahabat kaya, delapan dari sepuluh orang yang dijamin masuk surga adalah orang-orang sukses secara duniawi. Mereka di dunia berlimpah harta, dan di akhirat dijamin surga. Mereka adalah orang yang lulus dari ujian-ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tahu bagaimana kesibukan sahabat mulia Abu Bakar. Sahabat mulia Umar. Osman bin Affan. Abdurrahman bin Auf, Talha bin Ubaidillah. Sa'ad bin Abi Waqas. Adalah pengusaha-pengusaha kaya. Bahkan di antara mereka ada yang menjadi khalifah. Kita tahu kesibukan mereka sebagai khalifah. Tetapi hal itu tidak membuat mereka Lalai dari ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangankan perintah Allah yang satu hukumnya wajib. Yang sunnah mereka lakukan. Sebagaimana yang tergambar dalam hadis riwayat Imam Bukhari. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya Siapa di antara kalian pada hari ini yang berpuasa? Sahabat mulia Abu Bakar mengecup. Saya ya Rasulullah. Siapa di antara kalian yang pada hari ini menjenguk orang sakit? Saya ya Rasulullah. Siapa yang hari ini membantu saudaranya yang membutuhkan? Beliau pun mengatakan saya ya Rasulullah. Kemudian Rasulullah SAW bersabda tidak terhimpun. Tiga kemuliaan ini pada seorang Melainkan dia penghuni surga Bagaimana sahabat mulia Umar, Umar bin Khattab radhiyallahu Kena ketaatannya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dan kemudian kepada Rasulnya Tidak memberikan ruang dan waktu Kepada syaitan untuk menggodanya Sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Andai kata Umar berjalan di satu lembah atau di satu jalan maka di saya syaitan akan mencari jalan lain tidak mau sejalan dengan sahabat mulia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ini adalah kerana ketaatan beliau. Di tengah kesibukan mereka mereka tidak melupakan kewajiban mereka yang merupakan hak Allah Subhanahu wa taala. Apapun musibah yang menimpa mereka Mereka tetap menjalankan ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Lalu bagaimana dengan sahabat yang miskin Kita tahu sahabat mulia Bilal bin Rabah Atau sahabat mulia Ali bin Abi Talib Dan Uzzubair bin Awam Ali bin Abi Talib dan Zubair bin Awam adalah Dua orang miskin yang dijamin masuk surga, termasuk dua dari sepuluh orang yang dijamin masuk surga, walaupun hidupnya serba kekurangan, bahkan terkadang hanya makan sekali dalam sehari, bahkan terkadang tidak ada makanan yang bisa dimakan, diganjal perutnya dengan batu. tetapi tidak membuat mereka lupa akan kewajiban mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Terlebih sahabat mulia Bilal bin Rabah Beliau adalah barang yang pernah dijual belikan. Saat sebelum merdeka beliau menjadi budak. Tetapi di saat sahabat mulia Abu Bakar radhiyallahu anhu memerdekakannya. Beliau menjelma menjadi manusia yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga taat kepada perintah Rasulnya yang kemudian menyebabkan Rasulullah SAW suatu pagi pernah memanggil beliau. Sebagaimana hadis yang diwatkan oleh Imam Nusaid dan yang lainnya. Juga Imam Muslim dan Abu Hurairah Rayyullah dan Imam Bukhari. Dari jauh sahabat mulia Abu Hurairah pernah menuturkan. Cerita yang berbeda terkait dengan sahabat mulia Bilal bin Rabah. Suatu pagi Rasulullah SAW berkata kepada sahabat mulia Bilal. Ya Bilal bima sabaktani ilal jannah Wahai Bilal Dengan amalan abang kamu Dilihat aku di surga Pak ini dahaltul jannah talbariah Tadi malam Saya masuk surga Pasami itu khos tak amami Aku dengar bunyi terompahmu berada di hadapanku di surga Sahabat mulia pun berkata Ma azan tu qatun illa wasallai tu rakatain. Wama asabani hadasun illa watawadzatu. Aku tidak pernah mengumandangkan ada. Kecuali setelah itu aku melakukan salat dua rakaat dan aku tidak pernah berhadas kecuali setelah itu aku berwudu. Ini bagian amalan yang dirutinkan oleh sahabat mulia Bilal bin Rabah yang membukti menunjukkan ketaatan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala di tengah penderitaan kemiskinan yang beliau hadapi seumur hidupnya tetapi tidak membuat sahabat mulia lupa akan Rabbnya. Karena para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam baik yang miskin, apalagi yang kaya. Mereka dijamin masuk surga. Kena ketaatan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kena mereka sadar apapun ujian yang Allah berikan kepada mereka merupakan ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk naik kelas, untuk mendapatkan kemuliaan di sisi nya, dan dalam rangka meninggikan derajat mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala apalagi keimanan mereka tentang yaumil akhir yang begitu mendalam di mana di sana ada surga dan ada neraka kenikmatan yang ada di dunia kalau dibanding dengan kenikmatan di akhirat tidaklah sebanding penderitaan yang dialami oleh seorang di dunia kalau dibandingkan dengan penderitaan akibat maksiat kita di dunia di akhirat kelak tidaklah seberapa sebab yang paling ringan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang didapatkan oleh pamannya Abu ketika mengenakan trompah dari api neraka kemudian meleleh dan membuat ubur-ubur itu hancur itulah yang paling ringan yang dibatkan. Bagaimana dengan mereka yang kufur, munafik i'tiqad dan melakukan kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan panasnya api neraka. Kata Rasulullah SAW sebagaimana tuturkan sahabat mulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu 70 kali lipat panas api yang dinyalakan Bani Adam. Betapa dahsyatnya penderitaan di neraka kelak. Oleh karenanya apapun ujian yang menimpa kita di dunia ini jangan sampai kemudian melupakan kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bersabarlah dalam menghadapi semua ujian Allah Subhanahu wa taala dengan tetap mencari solusi atas musibah itu dan tetap melakukan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar musibah

الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون على وصلوا على خير الله محمد بن عبد الله كما أمرنا الله به وبدأ بنفسه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا بالدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين أقيم الصلاة